Ani bwsano raja bai kisa jogajog khaiya, ani bwsa okrano ang lekha phamo rwthung hinwi ang rajano koio. Kok thumnairokno puilano khapangni hamjakma tei kha kupulung chibai yapharo. Aswk samung kwbangmani bisingo phano jora kaisabo phano norok ano logi rwkha. Tei ang tei miya horo chini central ni advisory, chini borom gwnangjwk Kajoli Rupini ma'am bai ringhorjagwi ang tini oro phai sokphaikha. Sak baithang belaino kwpal kaham tei kwpal kuchuk hinwi uansugo. Obo hai jora hamya o, obo hai jora kesepni bisingo o patimungno ang nai mankha. Mokol baithang nukya phano bo bahai khe bwtharjakha, bo jagao thangwi bo thikaljakha, joto jagani spot no ang even crystal clear khe ang nugwi mankha. Obono ang belai khe kwpal kuchuk tei kuar hinwi uansugo. Norok nugwi mankha na, nokhano nukhung swnamwi tongna nok kwrwi, ogo mai kwrwi, chumna phano ri kwrwi hwnwi je kaisa kokthai kokmung rwchapmung, abono chini rwchapmung kwrwngrokbo rwchapkha khorang henerwi. O rwchapmungni bisingtwi tabuk mokol baithangno nukha, bini tongna se nok kwrwi, maitwk muitwk kaisa se bini plate chanani mai khlai porjonto kwrwi, tharuk porjonto kwrwi, twi nwngjaknai glass phano kwrwi, obo hai nukhung bigra. O bwrwino tamani majra bo omo hai bo khaina muchungkha. Bini khai o je khainai bini kumui, bini khe sak baithangni hik kwrwi da, bini sak baithangni bwkha kwrwi da. Bini bwkha aswk de kwthang wngkha na, bo o bwrwino obo hai khe sopreui, obo hai khe bo bwtharnani muchungkha. Just because of bo kaisa Tipra Motha khai tongmani bagwi, just because bo kaisa opposition party khai tongmani bagwi, bini kunu rights tongo, bini, she has the power to do anything whatever she wants to do. Bini rights tongo, bo je khaina muchungmani, je party o bo himna muchungo, je bo hamjago abono bo khlainani. He doesn't have any, bono baga rwnani bini obo hai kunu rights kwrwi. Chwng jotono o hani bwkha, jotono saimano Tipra Motha kunu party politics ya. Tipra Motha wngkha chini Tipra bosong, kusung kusung chini bosongno administration power rwi tlangnani bagwi. Jate chini generation to generation, chini ha, chini sason hwnwi chwng jotono kok sai manthun. Chwng bwrwirok i sasonno nawi chini odhikar, chini khomota, o ha chini bwrwini hinwi jotono sawi manthun. O administration power rwi tlang thani o bubagra tamo chaya khaimani bagwi tini obo hai khe bo bini mass gathering o thangwi kiphilmani yagulo bo tini obo hai patimung khaijakha. Bini tamo sumsok, bini tamo majra, oboni kwpal biriman sabo yachaknai. O kwpal birimanno nuk horwi nokni mokolni muktwi yorya da, nokni khaklangni thwi kwlaiya da. Tei bwswk tongnai uklogo achugwi, tei bwswk tongnai dopha dopha hwnwi chwng chirikhogwi, tei bwswk chwng yak phurogwi mwthang sinai. Joto bwrwirokno ang obono koina muchungo, bwrwi wngwi kasleng khaui, phikongo bwsa khebwi chobao ongkhornani nangsinai. Sudu kaijak bwrwi wngwi bwsa bwtwi khebwi simiya. Generation to generation, even starting from the teenage, teenage ni simino jotono start khaina nangsinai. We have to work together along with the bubagra. Jotono saimano chwng pal baksa khe bubagrano logi rwkha hwnkhe salsa i hao athukiri chwng khanai. Nokhani hor jeswk phano chengwi tongthung, athukiri pirsawi bubagrani mwkhango chwng chwngsarwi mannai, chwng tumung pal baksa khe samung khai mankha hwnkhe. O bwskango tamorok uansugwi tong, o bini bagwi bo teibo majra khainani bagwi nwng to tabuk tini social worker wngwi tei nini logi central body ni TWF tei YTF Tipra Motha wngwi bo norokno tini bikhub leri tei lama himbotok rok khaimani nukha. Bwskang rogo tamorok uansugwi tong tei bini family ni bagwi rok? Bwskang salo ang to tini mokol baithang nugwi belai kheno kha khamkha. Bwkha aswk khe khamkha, ani khukni kok thaisa kwrwi khe bono tamo hwnwi sasinai. Chumnani bo ri kwrwi, nokha wngkha nukhungbo kwpla, nokhano khe bini nukhung swnamwi tongo. Bwskangni salo ang obono uansugwi tongo, bini nukhungo ang phainai. Ani jeswk yak sukmani ang bono chuba phainai, ang kok rwui tlango. Swmai tangwi tlango, obo ani puila swmai. Chobao ongkhor thani obono ani puila swmai. Ang phainai bini nukhungo, tamo khe ang bono chubai mang ang naiphainai. Bini je sai hwnwi bo chongwi thangmani o sai, kusung kusungni sai hwnwi bo chongmani, swmai tangwi Kaitorni bwskango hik sai hwnwi je gosimani, o sai tini bini simalwngno nai hopung sapung mokolni muktwi yogwi tongo. O bini saino bwkhe khe bwkha kwchang wngnai, obono ang uansugwi tongo. Tei kaisa kok obono ang sana muchungo lukurokno. Bubagra, agar aap hamare liye badnaam ho rahe hain to chwng hum janata bhi aapke liye barbaad hone ke liye taiyaar hai. Bubagrani bagwi, bubagra tumung chini bagwi bodnam wngwi tongo hwnkhe, chwngbo bubagrani bagwi borbad wngnani tiyar tongo.